Ол джол келгенде араууун кёрмегенме мен да. Энди мен араууну билиб. Аттырыучу. А, нек джокъду, аллай. Барды, барды. Мында болмагъан. Ол неме тёгерекди, немечик деп айтасыз? Сабы барды. Сабы барды, кёб эмес. Мында уа бармы, Чукруза? Ол, ха, барабыз. Чыкъгъынчы. Энтда барабыз. Былайдан башлайыкъ сора. Бу чамаданлары менде бар эди. Бир-эки ючюн. Так, джашла, мен бери минейим да сизни былай. Келигиз. Арыдан ары барсанг, теренден тереннге барлыкъ. Сау болсун, ма быланы былай, былай джарашдырыб джыйгъан адам. Келтирген адам да сау болсун. Джарашдыргъан адам да сау болсун. Кичи Батыр, бир-эки сёз айт хоншулукъда, ма къалай джашайсыз Гочиялары бла? Кимлери бла? Ма Гочиялары бла хоншулукъда къалай джашайсыз? Не адамлалла? Бу эгечим болса, ол эгечден туугъан болса. Сора малкъар къыз эгечинг къалай болады, Роза? Эгечим. Сен да малкъарлымыса? Керти эгечим. Керти? Машалла. Роза, къалай эгеч боласа Кичи Батыргъа? Двоюродныйле, мени да анам, къарт анам Ёзденлени Таусолтанны къызы эди. Эдиге эгечимден туугъанны къызы. Энди хоншулукъда къалай джашайсыз? Энди хоншулукъда Аллах. Эгеч къарнашча? Аллах. Огъесе тюйюшюб, бир затны, джер юлеше. Ма шыкъырт болгъанлай джетди. Машалла, машалла. Эдик болса алай, мен уллу неме этмегенликге, дженгил джокълайла айтыргъа. Сау болсунла. Энди ма быланы юсюнден, Тауби, ой, Тауби деме. Таучу. Таучу. Бир хапар айт ма быладан, нени таныйса, нени танымайса. Айта бир кел. Сен айта бир кел, джашла, бир джол беригиз. Адамла... Огъай, ма бу адам къол этген затланы. Буланы... Джыккырла ма, джау чайкъагъан. Не? Хо, ну, азчыкъ-азчыкъ айтыб барыгъыз, азчыкъ-азчыкъ. Ма, кёремисе, атны. Атны бойнуна салгъан хамытды мынга. Хамытмы дейле анга? Бу бёрк агъачды. Къарачайда кийиз бёрк этген. А, не зат ол деб тургъанма. Бу орус урчукъ дегенлери буду. Тиширыула муну бла халы ийирелле. Ма бу да, ма бу неди, интересно. Къытчас дейле мынга. Къытчас буду. Кетсе, къытчас деб сёз барды, ол не ючюн? Къубас, къубас бели бу. Къубас бели бу. Не зат? Къубас джипге салынады бу. Нек? Джип, джиджим бла немеге салсанг. Ара. Объяснить эт, объяснить эт, бу не къуллукъ этеди? Бу къуллукъ этген джиджимни къыйырына тигиледи да. Ма бу джипни къысхан сагъатда, арбаны къысхан сагъатда. Тарта, ма былайдан бери сюйресе да. Бичени бла не? Айланмаса. Ма былай тутаса да, ма былай чаласа, кеси кесин бегитеди да къояды. Тохта. Артда тешерге керек болгъан сагъатда бери тартдым, былайдан чыкъды, муну тешигине къойдум. Муну аты къытчасды. Къытчас. Къайын агъачдан этиледи. А сора неге айталла, кетсенг къытчас деб, аллай сёз нек барды? Озгъун тиширыугъа айталла. Озгъун, эр кишилеге айтмаймыла алай? Огъай. Эр кишиге айтылмайды. Экинчиси ма бу. Тиширыугъа айтылады. О, не аман, биз джарлыла. Агъач чолпу дейле. Къолу бла ишлеб. Мынга сюзгюч дейле. Макарон зат демесенг, бишириб чыгъарсанг, къарачайда эт чыгъарсанг, уллу къазандан. Уллу къазанда. Мынга четен. Четен, неме, налыкъ джыйгъан, алма джыйгъан, кёгет джыйгъан, четен дейле. Бу чыбыкъдан эшген ким эсе сау къаллыкъ. Джюгенле была барысы. А была уа атны къумушханы, джюгени, нохтасы, кёлеги. Кёлеги. Нохта деб неге айталла? Нохта деб, джюгенинден башха ауузлугъу болмагъан. Былай салыннган этеди атха. Ауузуна да ауузлукъ салынмайды нохтагъа. Ауузлугъу джокъду аны. А бу къарачай челек. Суу алгъан бурун челекни этгенле былай. Тоба, муну ортасын къалай? Ортасына тюпчюгю бар. Юйде тургъан челек. Юйде турады челек. Пышлакъ. Ма бу да, эшикде джюрютгени, бу да ат къамчини эшген джаячыкъды бу. Ат къамчини эшген. Джая, ат къамчини. Къайда, ма былайда да энтда. Джая, джая дейле, джюн чарчау. Ат бла эшген джая. Ма былайда да. Бери келигиз. Былайда да. Былайда ма бу агъач оппан. Оппан аякъ. Бозача элле бурун Къарачайда, бал аякъ деб, былай. Бу орус къошун, къошун дейле мынга. Ма бу къытчас да джантаугъа салыннганды, ингичге. А джантау не сёздю? Джантау деб, ингичге къайышдан этилди. Къарт адам белинде джюрютген джипчикге джантау. Ингичге джантау. Дженгилди зат. Белинде къысыб айланнган. Майын, ма бу темирлеге кёчюгюз, къайсыгъыз устасыз? Бу темирле не зат темирле? Къалайды атлары? Бу къой къыркъгъан къыпты. Бу тиширыуланы къыптылары. Былайда оракъ. Оракъ, бу оракъмы? Неме да ол? Оракъ болмазмы? Терилеучю. Терилегенни деди. Ёнгюн къырадыла, аны бла. Ёнгюн. Къыргъыч беди. Ёре агъач дейди, ёре агъач. Ёре агъач. Ёретинлей айтаса аны. Алаймыды, кёрдюгюзмю? Багъалы джамагъат. Бизни ма джигит джашларыбыз, къартларыбыз, акъылманларыбыз ёчешиб башладыла. Бири алай дейди, бири былай дейди. Энди онгун алады бу. Къалай дейсе? Эрик ашагъан тери джокъмуду? А эрик деб не зат? Ол терекде ёсген эрикле. А эрик деб неге айталла? Эрик деб не айталла? Къышхырны булгъайла да, ачыталла да. Териге салыб, ол немени айырыб къояды. Ёнгюн. Сора ариулаб. Аны бери алалла, кебдирген, ма аны аллай бла къыргъан этелле. Ангыладыкъ. Ма бери, ёнгюн айырыла, ёнгюн айырыла. Бери тынгыла. Ма бу ири агъач. Ири агъач. Ёре агъач талкъыны, ол талкъы тилди. Талкъыны артында. Талкъы тилди ол. Ийленнген терини керген эди. Ол талкъы тил дегени. Тилми? Ол талкъы тилди. Ма былай талкъыны артында тешиги бар. А, ма бу ариучукъду. Бу нишкач, нишкач. Къой, харипни. Нишкач. Энди ма аны ким джанына алгъан? Къой, сабий сатыб алгъан. Агъачдан сынджыр этген кёрмегенме бир джерде, мен джерге къарайма, джангыз сиз болмаса, агъачдан сынджыр этген кёрмегенме. Кёрлюк да тюйюлдю. Кёрмегенме, мен къараб турама. Агъачдан сынджыр? Сынджыр этеди. Ма бу аны этеди. Ким этеди? Джашын этеди, ма. Кеч, Батыр. Керти? Кеси этеме. Къарнашымдан туугъанла совсем усталла. Бери къара. Джангыз ма была болмаса, бир джангыз джерде джокъду агъачдан сынджыр этген. Гоппанны чолпулары бла гоппанны ортасына сынджыр этелле. Азияда этгенимде мен ол сынджырны, меннге кичи юретмегенди анам. Этгенимде анга сейирсинмеген зат джокъ эди. Чолпуну артына, уллу чолпуну артына. Анга сейирсинмеген. Анга къарамагъан адам. Аллай, аллай. Сора Къарачайдан чемер миллет джокъду десем, хар ким, ба, къалай джокъду дейди. Къалай джокъду? Тап джангыз бирини сынджыр этген, гоппан бла немени бир-бирине тутхан. Тап. Экинчи, балтаны чюйюн, балтаны сабын тюз сала билмейле. Биз мындан ары салабыз балтаны, ма былай. Ма бу таш макъагъа ушаймы? Таш макъагъа ушайды, анга къара. Мындан бери салады да, былайгъа чюйюрет. Ташданмыды? Агъачды. Тамыр. Ма бир агъачдан этилген. Тоба, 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 бир къарагъыз. Папа, это кто? Папа, это кто? Это медведь. Черепаха. А это? Это медведь. Немечикди ол, сусарчыкъ, куницачыкъ. А, куница. Куницачыкъ. Сусар. А, ма былайда, ма былай керосинкабыз болгъан эди бизни, ма буну кёремисиз, ма буну Азияда былай. Ма былай бла от этейик, бусагъатда ичине патеген къуюп, фитиллери джанып, башына кастрюлну салып, шугур биширейик, эсимдеди. Анам келирге бир затла этейик, анам кеси этейик. Бу юйге да бир къарагъыз, ма быллай юйледе джашагъанла къарачайла, бир къарагъыз, джамагъат. Агъач юйле, кёремисиз? Къош юй, не бу къош юй? Бизге аман айтыргъа тапсала, аналарындан джангы. Къой, тийме, ай, къой. Къой, тийме. Алай айтдым мен ол черкесни. Бизден къалгъан. Итиулеге бир къарасыз, итиуле. Агъачдан къырылгъан. Агъачдан къырылгъан. Ахахах, бу да бир неме. Не зат тирменди бу? Тирменнге къара. Мясорубкача бир зат. Не зат эте болурла? Къумгъанла, тюрлю-тюрлю джез тазыла. Къумгъанла, ала бар да. Энди ма быланы барысын да джыяргъа къаллай бир акъыл керекди, къаллай бир болум керекди, къаллай бир заман керекди, къаллай бир сюймеклик керекди. Я Аллах. Къаллай бир джоюм керекди, заман джоюм, ачха джоюм. Так, келигиз энтда ма, мен билиб, мен уже былайда. Къайда бу не? А, гыбыт. Гыбыт? Къапчыкъ. Къапчыкъ деб неге айталла, гыбыт деб неге айталла? Айран къуюб джюрютгенле бу. Гыбыт. Ну, ангылатыгъыз меннге, миллетге да. Гыбыт неди? Къапчыкъды, гыбыт болса боялыргъа керекди. Ма, гыбыт, ма. Майнал гыбыт ол. Гыбыт. Гыбытда не джюрютелле? Айран. Айран. А бу а не затды ма бу? Бу къапчыкъ. А мынга не этелле? Мынга неме къуялла. А, машокну орнун туталла. Машокну орнун. Бурун заманда. Келчигиз энтда ма немеге бир барайыкъ ма былайда. О, ма былай сют машинабыз да бар эди. Миллет бизге келе эди, Къыргъызстанда тийре, биз, анам хаманда хар затны ала эди, эм биринчи. Сора бай джашагъанла да бизге келе элле. Къазаннга къара, машалла. Бу да бир бёлюм. Кёрдюгюз, бу порядокга тизгинми дейле? Къызым, мен сени танымай къойгъанма, не къучакъламайса? Ты мой золотой, золотой. Музейде да джокъду былай. Джокъду, музей къайда барды? Ма, эшим, а ма бу не затды ол? Джал? Мынга къой къояса. Былай тагъыб, ма былайгъа этлерин тагъаса. Анга быкъы дейди Къарачайда. Къалай? Быкъы. Быкъы? Агъачдан да болады, темирден да этелле. О, базман да бар. Къарачыгъыз, ма былай эртден, ма былай базманла бар элле. Буруннгу базман, хо. Ма бу тюкгюч, эт уруу тюкгючдю. Охо, эт ураса мында. Машалла. Энди мен сеннге бир-эки хапар айтайым. Айтчы. Ма бу Эдикни, ма бу стауатны къурагъан. Аллах саулукъ берсин. Айт, айт, хапар. Аллах саулукъ берсин, ма бу музейни да къураб былай этгенине. Атасыны атасы, атасыны атасы, ючюнчю атасы Джумарыкъ, Къунчаланы Джумарыкъ, Къарачайда Темирчи Джумарыкъ дейдиле анга. Темирчи Джумарыкъ? Темирчи Джумарыкъ. Ол кузнасы салыб, неме, гюрбези салыб, гюрбезиде бютеу Къарачайгъа темир ишни ол этген. Ма бу кёрюклени кёремисе, ма былай кёрюк этиб. Не затла? Кёрюк, былай кел. Кёрюк не сёздю? Ма бу кёрюк неме береди, джел береди. Къалай дейле орусча? А, бир къарагъыз, ма, бир къарагъыз. Ма. Кёрдюнгмю? Поддувало. Ол отну джандырыб, темирни эритиб. Анда да не заты бар? А, оту майна, от анда джанады. Это меха, меха, вот вспомнил, меха. Шкокла ишлеб тургъанды. Къалай? Шкокла ишлеб тургъанды, Джумарыкъ. Джумарыкъ шкокла ишлеб. Алтынлы да шкокла, аты Алтынлыды. Алтынлы. Алтынлы? Шкокну аты къарачайча. Къарачайча. Сыбызгъы. Алтынлы деген. А сыбызгъы не сёздю? Сыбызгъы шкокну атыды. Ол да бир аты. Алтынлы да бир аты. Алтын бусурла, оюула салыб, сегиз хыры болгъан шкокла ишлеб. Сегиз хыры, ол къалай ангыларгъа керекди? Не зат? Резьбасы бар шкокну. Аны не магъанасы бар сегиз хырында? Окъну узакъ атар. Узагъыракъ атаргъа, не? 1828 году, 28 году, 21 октября генерал Эммануэль, Эммануэль. Эммануэль келиб, Хасаукка бла, Хасаук уруш болгъанды, билесе да? Ол заманда ма ол, неме, Джумарыкъ ишлеген шкокла бла алайда аны аллында тюбеген этгенле. Тоба, тоба, тоба. Къазауат 12 сагъат баргъан. Аллах, Аллах, Аллах. 12 сагъатны ичинде къазауат барыб, быланы порохлары бошалыб, патронлары бошалыб, Эммануэль быланы хорлаб келиб, Къарачайгъа тюшгенинде. Къарачайгъа тюшгенинде, Уллу Тюзде сууну джанында немечик бар, Нарзанчыкъ. Нарзанчыкъда къартла олтуруб, ма былай аскерни аллын тыйыб къойгъанла. Машалла. Я Аллах, биз къарачай-малкъар миллет. Къазауатны тютюнюн да, къыйынлыгъын да кёрмей джашар насып берсин Аллах бизге барыбызгъа да. Сора алайда, джангы бошайым, немени, къартла туруп ёрге, элге барма, не керегинг бар эсе да, биз сеннге разы этейик дегенлеринде, сиз, къарачай миллет, Россиягъа къошулугъуз деген. Алайда перевод этген Къырымшаухалланы Ислам болгъан. Къырымшаухалланы Ислам алайда къагъыт джазгъанды, генерал Именяуд да къол салып, совет старейшин Къарачайдан джыйылып, сегиз адам къол салып, добровольное соединение карачаевского народа в Россию, царскую Россию деп декларация джазып, ма бюгюн ол къагъыт Москвада, Ленинградда музейде турады. Ол Къырымшау Это всё поместье Гочияевых, видите? Папа, вот это тоже старые времена. Гочаланы Джумарыкъны туудугъуду. Ючюнчю туудугъу. Былайчыкъгъа бир минутха олтуругъуз. Ма алайчыкъгъа. Охо, ма сегиз къыргъын шкокну чыгъаргъан. Олтуругъуз алай. Къарыутлатып. Олтуругъуз, джашла. Бу джаны, бу джаны олтуругъуз. Олтур. Хапсатлай. Да. Энди ма къарачай миллетге айтыгъыз, чакъырыу, къалай джашаргъа керекбиз ма бу къыйын заманда? Бир-бирибиз бла, хоншулукъда, миллетле. Осуятха айтыллыкъды ол. Осуят этеме мен, муну дерге керек. Алгъыш, ма, къарачайлы бурундан келген затларын кёрдюк да ма бусагъатда. Ма ала бла джашагъанбыз аллында, бурун заманда. Темир болмагъан, къанджал болмагъан, къайдам, быллай затла бла. Мындан ары, я Аллах, сен Къарачайны азап да кёрдюк, не зат да кёрдюк. Кючден къутулуп, кючден къутулуп келгенбиз. Келсек да, Минги тауубузну этегине къуршау салып, эл да, элибиз да, джамагъатыбыз да джоппу джыйылгъанча болуп, ма бюгюнлюкде бек аман ёхтемди хар затыбыз да. Къарачайны малкъарыбыз болсун, ол болсун, башхасы джокъду. Ала да, биз да бир миллетбиз. Аллаху Тагъала, мындан ары, я Аллах, сен миллион джылланы къазауат да кёргюзмегенлей, тынчлыкълы джашаргъа, тынч турургъа Аллах буюрсун. Амин. Хар адам кесини ёсдюрген баласындан къууана, ойнай, кюле. Минги тауубуз къозгъалмасын, титиремесин. Сууларыбыз кётюрюлмесинле, ташларыбыз орунларында турсунла. Адамларыбыз да, аманыбыз бар эсе да, игиге бурулуп, акъыллары да, нелери да ёсюп келген тёлю. Ма бу джангыдан ёсюп, къуралып келген балала, огъурлу балала болуп, билимлери уллу болуп, къраллада оноу этерча. Кесибиз да, къарачай да, малкъар да, къытай чакълы бир болургъа Аллах буюрсун. Амин, Аллах, амин, Аллах. Башха не айтайыкъ, Аллах. Не ариу алгъыш. Ма бюгюн бир-бирибизге тюбетген ма бу джашны немесини да этип айланасыз. Буду бу, тынгысыз джюрек. Сен да кёп затны кёргенсе, энтда бюгюнлюкде да, энтда кесигиз да джаш болуп, ма былай бизни ма хар затны джыйып, сизни бла ушакъ этип, кинола алып, кёп джылланы. Не джаны бла да бир адамгъа немегиз болгъан болмаз. Игиси, энтда да джылыгъыз келе барса да, къууанып джашаргъа Аллах буюрсун. Барыбызгъа да, амин, Аллах. Эгечинден, тукъумунгдан, къайдам, къарнашдан, башдан. Барысы да къууанчды да, Аллах узакъ кюнлени къууанчлыкъ берсин. Ой, какая хозяйка. Вот она такая. Разве она отпустит нас? Бисмилла этдирмей. Сау бол, къарнашым. Тамбий къарнашым, энди сен да бир сёз айт. Ама не сёз айтды, айтды, бу джетишдирип айтды. Аллаху Тагъала, Аллах. Ма муну айтхан сёзлерин тилеп айтабыз Аллахдан. Аллахха буйрукъ этерге мадарыбыз джокъду. Этди. Тилерге эркинлигибиз бар да, тилеп айтады да. Ма муну айтханларын къулакъларыбыз эшитгенча, кёзлерибиз бла кёрюр насыбын Аллах берсин. Амин. Сеннге да ма мындан уллу къыйын иш тюшмесин. Ишинг бла хар кимни бир-бирине танышдырып, бир-бирине неме этип кёргюзтесин. Аллах сени да Сау болугъуз, къарнашларым. Ма бу не айтды эсе, аны барын къулакъларыбыз бла эшитгенча, кёзлерибиз бла кёрюрге Аллах бизге насып этсин. Амин, Аллах. Бек сау бол, уллу ишни башын тутханса, аягъына чыгъарса. Сау бол, джаным. Бу алай айтады меннге, ким эсе бир чам сёз айтады да, сора бу меннге гурушха болургъа тебрейди. Бу меннге биринчи тюбегенде къарнашым деди. Ма ол алай айтхандан сора бир джангыз эр кишини эркинлиги джокъду анга башха тюрлю сёз сёлеширге. Айтып ангылатханында экибиз бир-бирибизни ангыладыкъ. Эки эгечим бар да, ма аланы биринде мен ма муну. Аллах разы болсун. Ма быллай джерле элле бир алгъыш этилди эсе, Аллах аланы ол алгъышланы барын да къулакъларыбыз эшитгенча, кёзлерибиз бла кёрейик. Мындан ары да Аллаху Тагъала, Аллах, Къарачайны кёрмеген къыйынлыкъ къалмады да, барын да унутурча игилигин Аллах сен берсин. Сау бол, джаным, кёзюм. Джокъду бу сагъатда Къарачай миллетини немеси, къыйынлыгъы джокъду. Уллу хатасы джокъду. Ишлей билген ашай биледи бу сагъатда. Кёп затдан биринчи орун алабыз. Къара, сиз да къара, была билмейме. Къаныбызны неме этдиле да, сынадыла да, къаныбыз биринчи орун алды. Экинчи Путин, ма бу сюекни, мынга орта илик дейбиз биз. Ма бу сюекни алып чыкъды да, это с какой автономной республики деп сорду. Мында да олтуруп тургъан адамла бар эди. Из Карачаево-Черкесии деди. Первый местону алды ол да. Къысырлыгъы бла, тюзлюгю бла ол бешикни гийди. Экинчи всемирная кулинария, соревнование кулинария болду, ашарыкъланы юсюнден Германияда. Германияда Токмадан бир тиширыучукъ, къыз тиширыучукъ. Сохта джёрме этип, биринчи орун алды ашарыкъладан да. Машалла. Кёрдюнгмю? Бир адам аны неме этмеди. Биз болмасакъ, малны ичин-башын хайырланнган да джокъду. Ашын да, неме, берекети бла ашайбыз ашагъаныбызны да. Этгенибизни да орунну бла этебиз. Я Аллах, ма мындан ары да, ма былайда тилеген тилеклерибиз да, ары дери тилеген тилеклерибиз да. Биз барыбыз да къулакъларыбыз бла эшитдик. Я Аллаху Тагъала, аны кёзюбюз бла кёрюрча, я Аллах. Амин, Аллах. Амин, Аллах. Сёз ючюн, мен аны ючюн айтама, Аллахха, Аллах эт деп буйрукъ этерге, неда джумуш айтыргъа джокъду бир джангыз бир адамгъа, тилерге барды эркинлигибиз. Тилегибиз олду. Я Аллаху Тагъала, Аллах. Ана бла баланы ортасына къаллай сюймеклик берген эсенг, ма бу Къарачай-Черкес джуртну ичинде джашагъан миллетле, къурауду болгъанчабыз биз. Аланы орталарына аллай сюймеклик бер деп ма тилейбиз. Амин, Аллах. Адам сюйген адамгъа заран этмейди, биз да этмезбиз, Аллах айтса. Аллах разы болсун. Аллах кюнден кюннге башдан баш бол, джашдан джаш болургъа. Сен алай бош ишни алмагъанса къолунга. Сау бол, джаным. Тындырырча Аллах насып берсин сеннге. Амин, Аллах. Эркинлик берсенг, олтургъан этерик. Аллах разы болсун, олтур, джаным. Къайсыгъыз тамадасыз? Бир-эки сёз айт, джаным. Къой, ма бу экисине деме. Бир-эки сёз айт. Да. Мен не айтырыкъма, мен уллу, быллай затдан уллу хапарлы да тюйюлме. Алай болса да, кёрюп барама джер-джерде. Ма бу мекянны, ма бу затны ишлеген джашха Аллах саулукъ, эсенлик берсин. Амин, амин, Аллах. Мен кесим лесхозда ишлеп, бир талай джылны ишлеп тургъанлайыма чибинле къурагъан эм. Сора бир кере тюбеди да, ма быланы аталары ма муну къурагъан джаш. Чибин къурарыкъ эм дегенде, чырт анда ошибаться этмейсе, иги этесе. Мен ишлеп тургъанлайыма да 80 улигим бар деп айтдым мен анга. Машалла. Ма андан сора бу пчеловод болгъанды. кёп джылланы пчеловод болуп джашар кюню кёп болсун. Гочияланы Эдипбий. Машалла. Гочияланы Эдипбий кесиме джууукъ адамды. Иги адам, аламат адам, акъыллы адам, болумлу адам. Эдипбийге айтама. Энди мен авариягъа тюшдюм да, андан бери мен четен чотну эки кюеуюме да юлешип берип къойгъанма. Бек районда биринчи четенчилени бириди бир кюеуюм. Машалла. Бири алай къолай да билмей. Машалла. Юренир ол да бара-бара. Вот. Алай болса да, ма бу четен бла кюрешген, ол юремей къаллыкъ тюйюлдю. Машалла, машалла. Юрегенди, хар неси аламатды, кёп джашау берсин анга. А сиз джашауда тиширыу четенчи болгъан билемисиз? Барды. Бармыды керти? Тиширыула? Бар. Ох, ох. Четенчиле? Хо. Мен 3 джылны джюрюгенме да тёбеннге. Тиширыула да барла, бек иги ишлеген тиширыула. Орус только. Орусла, къарачайла джокъ. Мени кесими Къарачайдан кёрмегенме. Полностью обслуживать этеди. Таучу къарнашым, энди сен башлагъанса ма бу тюбешни, меннге телефонну къагъып, гыр-гыр дейме, телефоннга гыр-гыр дейик, гыр-гырланып турабыз да хаманда. Гыр-гырны къагъып, Байдымат, ма бу джигит джашла бла тюбесек, ушакъ этсек къалай десе дегенимде, Аллах, Аллах деп, ма сенсе башламчы, айт хапар. Да. Таучу Учкулан элде джашайды, мени элиме, туугъан элиме, ата-ана джуртума киеудю, хурзукчу джаш. Энди мен айтыр зат джокъду, къартла айтдыла ма айтыллыкъ затны. Ма Быштауатны юсюнден да айтдыла. Быштауатны къарт атасыны хапарын да мен айтдым. Темирчи Джумарыкъ Къарачайда Къатышда джашагъанды. Аны къаны келип, айланып, ма бу туудугъуна келгенди. Машалла. Кёремисе, музейни да, ол буруннгу затларын да этип, джыйып, къолу уста. Быштауатны, сиз айтханлай, джашла айтханлай, барын да джарашдыргъанды. Республикада вообще быллай музей барды деп эшитмегенме. Эшитмегенбиз, бирибиз да. Энтда барысын да кёрмегенбиз. Сагъат бара-бара энтда бир затла кёрюрюкме. Энди бизни ма бу Къалботланы Кичи Батыр агъаччы болуп 31 джыл ишлеген. Совет власть заманында. Бу да Озденов Рашид, немеде, ол да 30-гъа джетип, 32 джыл, 3 джыл ишлегенди бу да. Машалла. Агъаччы болуп. Табийгъатны сакълагъанла. Самый главный табийгъатны. Табийгъатды бизни джашатхан. Сууланы, кёгет тереклени чегетди. Къайдамы, даже лесникле кёпюрлеге, ток баргъан чыбыкълагъа, ток келген столбалагъа да джууап берелле. Аны территориясында чыбыкъ юзюлсе, кёпюр оюлса, агъаччы къарагъан джерге, Машалла. Ол анга джууапчыды, ишлеп да тургъанды алай. Тамбия айтылып тургъан фермер болуп, ёмюрю тюкюн немеде, фермерский хозяйствода аты айтылып келген джашды. Бу да, Аллах саулукъ берсин. Бу да кесича белгили адам. Короче сказать, сельхозработник. Сельхозработник. Биз лесной охранниклебиз ючюбюз да. Аны айыргъаным аны ючюндю. Биз табийгъатны сакълайбыз, бу да мал ёсдюрюп. Табийгъатха мал ёсдюрюп, машалла. Да, малсыз, табийгъатсыз къайда джашау джокъду да, Тамбий. Къарачайны ёмюрю малды келгени. Джауу, къышлагъы, бары Къарачайны джашау-ашауу да олду. А биз да табийгъатны, ма мен да 39 джыл чегетни сакълайма. Мен быланы чендиклериме. Была агъаччы болуп тургъан сагъатда мен джаш агъаччы болуп кирген эдим. Къоруучу. Агъаччы деген агъач къоруучу. Алаймы айтылады? Была Кубанский лесничествогъа къарай элле, Кубан джанына. Мен Худес джанына, Бичесын, Дууут ёзен, Къарт-Джуртха къарайма. Ну, сен да, мен да. Хо, границабыз бирди, баш джаны. Сизни баш джаныгъыз да. Сизни бла бир эди мени. Хо. Сора былагъын пенсиягъа кетдиле. Мен бюгюн да ишлейме. Аллаху Тагъала саулукъ берсин. Амин, Аллах. Была алкъынчы аякъ юсюнделе жашла. Энтта да оноу этелле элде, жамагъатха, къайдам, жетгеннге, жетмегеннге ангылаталла жаш адамлагъа, жашау былай атла, былай атла, былай жыгъыласа деп. Аллах разы болсун. Мен Тамбийге бир сорлугъум бар. Тамбий да кесича мал ёсдюрюп, фермерский хозяйстволагъа молодёжну аллын айландырып, талай фермерский хозяйство ачхандыла, муну сёзю бла, мунга къарап, башламчы. Юлгю алып. Жашымы да Германиягъа ийип, фермерский хозяйствону окъутханла, жарай. Ма анда окъуп келип, жашлары да ма фермерский хозяйствосун продолжает дальше. Машаллах. Тамбий, сау бол, мен сеннге сорлугъум олду. Сау бол. Ма быланы къарт аталарына къарт киеу деучю эдиле, мен алай эшитдим. Кимге, кимлени? Солтанхан. Ма къарт аталарына, алайда тура эди да. Чубарыкъгъа, немеге, Мухаммадха? Къарт аталары. Бу ким эди къарт аталары? Жумарыкъны атасын. Жумарыкъны атасын табарыкъ тюлсе, Жумарыкъ келген эди. Къарачайгъа келген Жумарыкъ. Алайда тургъанлай. Муну атасы пчеловод эди. Мени ийдиле да. Кимни атасы? Ма Хасанбий. Тамбийни атасы. Сени атанг пчеловод? Колхозну пчеловоду. Пчеловод. Бир Безгичде муну атасы эди, бир Безгичде да Ортабаев. Безгич не затды? Къышлыкъны атыды. Къышлыкъ. Безгич? Сора мени ийдиле да, мен ол сагъатда бал асыры кёп келгенден, сауут тапмай эдиле. Акътамакъ эди завсклад, мени ийдиле да, къарт атамы эшегине миндирип, бир акъ эшеги бар эди. Чымылтыр эшеги. Ма аны сауутланы жыйдыла. Акътамакъ тиширыу. Сауут жыйды элден, тагъып бара тургъанлайыма, быланы къарт аталары да, и дагъыда бир къарт сёлеше тура эдиле. Мен алайдан суучукъдан ётген жерде анга суу ичиреме дедим да, эшекни ийдим да къойдум. Ол кластероллош да дейди тургъанла. Сора ма ол эки къарт тыйып эшекни, мен да жылай-жылай барама ызындан. Ма алайда бес хар неми да жарашдырып, ысып, бир таякъчыкъ да бердиле къолума, башын ургъанлай бар дедиле да. Ма алай бла муну, башын ургъанлай бар. Муну атасына сауутланы алып чыкъгъан эм. Менден уллу эди муну къарнашы. Ну, алай болгъанлыкъгъа, анга да бир зат этмей эдиле, меннге да бир зат этмей эдиле. Ишни билгенинг ючюн. Ма алай этип айланнганма мен да гитче сагъатымда да. Былайдан мен экинчи классдан кетгенме Азиягъа. Жолда да ол писатель бар эди да, неме деп. Халиматхамы айтаса? Ол бла мен бир кече тургъанбыз. Ащиевна? Ма, Тёбен Ташкёпюрде. Ким эди ол? Кагиева. А, Кагиева Назифат. Назифат, Назифат Кагиева. Энди, жашла, бир бисмилла этигиз. Ма, просто бисмилла этмей кетмегиз деген, жолгъа чыкъгъанда, тенгизге барама дейди да, иеси юйню. Бир бисмилла этигиз. Ашха да алгъыш айтып, узалыгъыз. Аллах сюйсе барсын, бизни шапабыз сенсе, сен. Мен шапа. Тюшден таныгъанма сени. Бюгюн? Ариучукъмамы? Да алгъын ол кюнню бу бла алып бардыгъыз да мени. Баргъан эдик, хы. Чайчыкъ ичелмегиз? Огъай, огъай, биз ма. Мен аланы ма бусагъат алып кетерикме. Къарачай районнга. Башха Теберди ёзеннге алып кетерикме. Энди суучукъ ичигиз да. Бир немечик узалыгъыз. Неме? Ёрге туруп, неме этмей, дуа этмей, кишилеге туруп. Олтуруп тургъанла. Хар неме бар. Энди Таучу бла Байдымат, бизни бу затыбызгъа къурашдырып айланнган. Аллах ёмюрюгюзню узакъ этсин. Амин, Аллах. Миллетде кёп неменг барды. Кёп хайырынг жукъгъан, кёп неменг, ишинг баргъанды. Аллаху Тагъала мындан ары да, энтда да, мындан ары да керекли затлагъа энтда ол биягъы къагъытынг, биягъы неменг, ма аланы айтып, тюз атлап, тюз жюрюп, ма кёп затны хар адамгъа билим да бергенсиз. Къалгъан затын да ма бюгюн да былайда айта турасыз. Энтда да бир тюрлю, бизни да бир тюрлю ишде болмагъанлыгъыбызгъа, ишде ишлегенибизни билдирип, кёп адамгъа билдире, газетге чыгъарсагъыз, бир талай адам кёрген да этерикди, билген да этерикди. Ол затлагъа къыйыныгъыз кёпдю, къысхача айтыргъа, миллетибизде. Сау бол. Бу миллетибизни ичинде жашагъан адамлагъа неме берип, акъыл берип, билим берип жюрюген. Байдымат, сиз да ёмюрлю, Аллаху Тагъала. Машалла. Юйню эм башчысы патчах келгенди. Эдипбийни эм сюйген туудугъу. Эр киши. Атынгы айтчы, атынгы. Малик. Малик. Малик, Эдикни бек сюйген жашчыгъы. Машина жюрютюрге юйретгенди. А бал чибинлеге къараргъа юйретеми, атта? Машалла. Тутарыкъмыса бал чибинни, уллу болсанг? Огъай, а ким боллукъса да? Ну, ким болургъа сюесе? Табарма иш. О, табарса, машалла. Бир табар айтды. Табарма ишни къадалгъасы деп. Алайды да, ма бу Эдикни энди жууукълугъун айтдым эки жанындан да. Алайды да, меннге да. Мен да башым кёкге жетгенча, ма кёрген адамла бары да, о кёрген адам, ой, ол алай этип деп, аман айтырыкъ тюлдю, иги айтады да. Ол кёрген адамланы да Аллаху Тагъала ёмюрлерин узакъ этсин. Ма бюгюнлюкде ма ёсдюре тургъан къыздан туугъаны бар, осу бар, бусу бар. Аладан къууаныргъа Аллах буюрсун. Амин, Аллах. Келигиз, бисмилла этейик. Бал чибин, сен да бисмиллами этесе? Мени бирсикюн, жашла, бал чибин ургъанды. Жылагъан этгенме, билемисиз, ма жаман затла. Ауузланыгъыз, бисмилла. Кичи батырны айтханларын къулакъларыбыз бла эшитдик, кёзлерибиз бла кёрюрге насып Аллах сизге. Бисмилла. Бир сёз айт сен да, энди ма юйден чыгъып барабыз. Ахыр сёз сендеди, жаным. Хозяйка. Гармонистка Роза. Къралыбызгъа тынчлыкъ берсин Аллах. Аны ичинде муслиман миллетге Аллах рахатлыкъ, дин сакъламакълыкъ, не айтайым, хар затын да таулу миллетни, къарачай миллетни, несин да 100% тутарча Аллах барыбызгъа. Амин, Аллах. Саулукъ берсин. Бу къартларыбызны да кёп кюнню аллыбызда. Мени арбазыма да алгъышла айтып, правнукларыма келип, былайда чёгерча Аллах ол кюнню. Амин, Аллах. Кетдик.